El sol del atardecer caía sobre las llanuras de Sonora como un incendio lento. Las sombras de los mezquites se alargaban, y el polvo dorado del camino parecía arder con cada paso del caballo negro que se acercaba al pueblo. Era don Salvador Arreola, un hombre que había nacido pobre, pero que ahora vestía de seda, con botas de cuero fino y un sombrero blanco inmaculado. Los hombres lo respetaban, las mujeres lo temían. Decían que todo lo que deseaba lo conseguía. Pero esa tarde, mientras desmontaba frente a la cantina La Esperanza, su mirada no buscaba whisky ni trato de negocios. Buscaba algo que ni su oro podía comprar. Dentro, el aire olía a humo y soledad. Los vaqueros bebían callados, las cartas se mezclaban con el sonido del acordeón. Y en medio de aquel murmullo, una voz suave comenzó a cantar. Era Lucía, la hija del viejo cantinero, 20 años recién cumplidos, con un vestido azul que contrastaba con su piel tostada por el sol. Su voz tenía el poder de detener el mundo, de curar o herir, según quien la escuchara. Cuando Salvador la oyó por primera vez, sintió algo que ni sus años de conquista ni sus riquezas le habían provocado jamás: hambre de alma. Se acercó con la seguridad de quien está acostumbrado a ser obedecido. «Cantas bonito, muchacha», dijo, posando una moneda de oro sobre la barra. «Deberías cantar para mí, no para borrachos». Lucía bajó la mirada, no por timidez, sino por prudencia. «Mi voz no se vende, señor, solo canto para el viento». Los presentes contuvieron la respiración. Nadie le hablaba así a don Salvador, pero él, en vez de enfurecerse, sonrió con algo que parecía respeto. «El viento paga poco, niña. Yo puedo darte todo lo que sueñes». «Entonces, no sueño mucho», respondió ella, girándose para volver al escenario. Esa noche, mientras los hombres reían y el tequila corría, Salvador la observó cantar una última canción. Su voz era como agua sobre piedra, desgastando lentamente la dureza de su corazón. Cuando salió del local, el vaquero miró las estrellas y murmuró para sí: «Quiero algo dulce, y esta vez no pienso perderla». Durante días la buscó. La seguía desde lejos cuando iba al pozo, cuando ayudaba a su padre con los barriles, cuando hablaba con los niños del pueblo. Pero no la perseguía con deseo, sino con una inquietud que no comprendía. Había conocido muchas mujeres, todas atraídas por su fortuna, ninguna capaz de mirarlo a los ojos sin miedo. Lucía, en cambio, lo veía como a cualquier otro hombre, quizá incluso con compasión, y eso lo desconcertaba. Una tarde de tormenta, la encontró refugiada bajo un mezquite, intentando proteger su guitarra del agua. Bajó de su caballo y se acercó sin decir palabra. «No muerde la lluvia», dijo él, ofreciéndole su poncho. «Pero arruina las cuerdas», respondió ella, sin tomarlo. Salvador lo dejó sobre la tierra y se sentó a su lado. El trueno rugió en la distancia. «¿Por qué cantas aquí, tan lejos de todos?» Lucía sonrió apenas. «Porque aquí nadie me interrumpe, y el desierto escucha sin juzgar. Y si yo te escucho sin juzgar, entonces el desierto ya no estaría solo». Por primera vez en años, don Salvador no supo qué responder. Se quedaron en silencio, mirando el horizonte que se oscurecía. El olor a tierra mojada lo envolvía todo. Esa fue la primera conversación sincera que el rico vaquero tuvo en su vida. Días después, comenzaron a hablar más seguido. Él le contaba historias de cuando era peón, de cómo juró nunca volver a pasar hambre. Ella le hablaba de su madre, que había muerto cantando entre los trigales, y de su sueño de enseñar música a los niños del pueblo. Cada palabra que compartían era como una piedra menos en el muro que él había construido alrededor de su alma. Una tarde, Salvador llevó a Lucía al Cañón del Diablo, donde el viento hacía eco de las voces antiguas. «Dicen que aquí los hombres escuchan lo que temen», dijo ella. «¿Y tú qué temes?» «Temo acostumbrarme a la tristeza. Yo temo morir sin haber amado de verdad», confesó él. Lucía lo miró, sorprendida.
no por las palabras, sino por la sinceridad que había en ellas. El sol se escondía entre las montañas, y el vaquero por primera vez no pensó en poseer, sino en proteger. Cuando la dejó en la puerta de su casa, su padre lo observaba desde la sombra del porche. «Don Salvador», dijo el viejo con tono grave, «si busca diversión, váyase a la ciudad. Mi hija no está en venta». El vaquero asintió, con un respeto que nadie esperaba. «No he venido a comprar, don Mateo. He venido a aprender lo que olvidé». Esa noche, bajo el mismo cielo que unía a ricos y pobres, Salvador entendió que la dulzura que buscaba no estaba en los labios de una mujer, sino en el perdón que ella podía enseñarle a sentir. El verano trajo cosecha, polvo y rumores. Los hombres del pueblo comenzaron a murmurar que el rico Salvador Arreola había cambiado. Ya no apostaba en las noches. Ya no se emborrachaba con los rancheros ni miraba a las mujeres del burdel. Decían que se había enamorado de una muchacha del canto y que ese amor lo estaba volviendo débil. Lucía escuchaba esos rumores con una mezcla de miedo y ternura. Sabía que aquel hombre había vivido rodeado de ambición y sombras, pero también veía en él una tristeza que nadie más notaba. Cada vez que la visitaba, traía algo pequeño, una flor seca del desierto, una cuerda nueva para su guitarra, una historia vieja para hacerla reír. Y aunque nunca la tocó, Lucía empezó a sentir que su nombre ya sonaba distinto cuando él lo pronunciaba. Una tarde, mientras practicaban una canción junto al río, el silencio entre ellos se volvió más largo que las palabras. «Lucía», dijo él con voz baja, «llevo años comprando tierras, ganado, silencios, pero nada me ha hecho sentir vivo como verte cantar». Ella levantó la mirada seria. «Don Salvador, la gente no cambiará por mí. No me importa la gente, pero debería. Porque si un hombre como usted se detiene a mirar a una mujer como yo, el pueblo arde». Y así fue. Días después, en la feria del pueblo, un grupo de rancheros lo enfrentó. El rico perdió la cabeza por una cantinera, gritaban. Salvador los ignoró hasta que uno de ellos, borracho, se atrevió a escupir su nombre. La pelea fue rápida y brutal. El vaquero los derribó uno a uno, con la furia de quien defiende algo más grande que su orgullo. Cuando todo terminó, el polvo y la sangre se mezclaban en el suelo. Lucía llegó corriendo, lágrimas en los ojos. «¿Por qué hiciste esto?», gritó temblando. «Te dije que no quería que nadie sufriera por mí». Salvador la miró, con la camisa rasgada y la respiración agitada. «No peleé por ti, Lucía. Peleé por no volver a ser el hombre que era». Esa noche, el pueblo se dividió. Algunos decían que Salvador la había embrujado con su dinero. Otros, que ella lo había domado con su voz. Pero los dos sabían la verdad, que entre ellos no había trato ni deuda, solo algo imposible de explicar. Un amanecer, sin avisar, Lucía desapareció. Dejó su guitarra apoyada en la puerta de la cantina y una carta escrita con tinta azul. «Gracias por enseñarme que hasta el hombre más duro puede escuchar el viento». No decía adiós, pero lo decía todo. Salvador recorrió medio estado buscándola. Llegó a pueblos fantasmas, a montes quemados, hasta la frontera misma, pero no la encontró. Los meses se hicieron años, y el desierto volvió a tragarse su nombre. Hasta que un día, ya con canas en la barba y arrugas en las manos, escuchó algo familiar viniendo desde una pequeña escuela rural. Era una canción que conocía, la voz, más madura, más profunda, pero inconfundible. Se acercó al umbral. En el interior, una mujer cantaba para un grupo de niños descalzos. Su vestido era sencillo, su sonrisa tranquila. Lucía. Cuando terminó la canción, los niños corrieron afuera, riendo. Ella lo vio y se quedó inmóvil, como si el tiempo no hubiera pasado. «Tardaste en encontrarme, don Salvador», susurró. «Me perdí buscándote», respondió él, con una media sonrisa. Ella lo observó unos segundos, intentando leerle el alma. El hombre que conocí en la esperanza no habría buscado a nadie, solo habría comprado el camino. «Ese hombre murió el día que tú te fuiste», dijo él.
Lo enterré con mi orgullo y mis botas viejas. Lucía se acercó, despacio, como quien teme despertar un sueño. ¿Y qué vino después? Después, empecé a escuchar al viento, como tú. Ambos rieron, y en ese instante no importaron los años perdidos ni las heridas del pasado. El amor no había sido un relámpago, sino una semilla que esperó pacientemente bajo la arena. Esa tarde, Salvador ayudó a los niños con las reparaciones del techo. Lucía le alcanzaba las herramientas, y por primera vez el silencio entre ellos no pesaba, respiraba. Cuando el sol se escondió detrás del monte, él tomó su guitarra y con voz temblorosa cantó la canción que ella le había enseñado en el Cañón del Diablo. Lucía lo escuchó en silencio, y cuando terminó, le dijo: «Ahora sí suenas como el viento». Esa noche no hubo promesas ni besos apasionados. Solo una mirada larga, limpia, de esas que dicen: «Aquí estoy, y no me iré otra vez». Al día siguiente, el rumor volvió a correr. El rico Arreola trabaja en la escuela de los niños. Pero ya nadie se burló, porque al verlo caminar con un sombrero viejo y una sonrisa nueva, todos entendieron que aquel hombre había ganado algo que ni el oro podía comprar. En los años siguientes, el nombre de Lucía se convirtió en leyenda. Decían que cuando cantaba, las flores crecían más rápido y el aire se volvía más claro. Y los viejos del pueblo, al hablar de ella y del vaquero que renunció a todo por un amor imposible, decían siempre lo mismo: hay hombres que conquistan tierras y hay otros que conquistan su propio corazón. El viento volvió a soplar sobre Sonora, trayendo con él una vieja melodía. Y si uno escucha bien, aún puede oír la voz de Lucía y el eco de Salvador, cantando juntos en algún rincón del desierto donde el tiempo ya no pasa.